Sakgittam manderangko go·e so·otgipa biapona BSF dolrang re·angenba naljoatanirangko on·na joton ka·enga. BSF sipai dolrang te 225 botol Phensedyl-rangko East Khasi Hills aja Bangladesh simani sepangoniko ra·sekna man·enga. Meghalaya a·dokni bang·bata biaprangon da·o mikronni sabisirang giproroaniko champengna gita raken jotton ka·china mikratanirangko on·enga. Aro Garo Hills-oba ia mikronni sabisirang namen gipanirangko nikna man·enga. Gari a·sel ong·e sak 8 manderang sia aro sak 27-na baten jokom ong·e dongna gita nangtokenga. Saganiko rimchaksoa da·al salni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o jojok nengskana. BSF dolrang ma·ija salna skang mangmangsan Manipur a·doko ong·anggipa obostani bidingo namerken ja·okrangko re·na gita Manipur a·dokni Ukhrul District ba Thawai Kuki biap sambaona re·angaha. Jeon Border Security Force BSF sipai dolrang sakgittam so·ota man·e siatgipa manderangni giminba an·tangtangni kalampaanirangko parakatenba ia biapo obosta ong·anirangko champengna gita chinga raken jotton ka·enga aro gipin manderang sina nangjana gita chinga ia biapo chel·chakanirangko on·anggen ineba talatanirangko on·angaha. Kuki aro Meitei bobil dolrangni gisepo nanggrikanirangko nikani ja·mansa ia biapo ramram sakgittam manderangko so·ote galangachim. Meitei aro Kuki dolrangni gisepo da·o bang·bata manderangan silcherere jakpitgipa manderangsa bang·batengahani a·selo ia nikgipa obostarangko Manipur a·doko da·o bang·en nikna gita man·enga. Obostarangko namatna ja·okrangko re·genchimoba, silchidererangko sipai dolrangna pakwate on·kuja dipat, maming dakeba obosta ong·anirangko namatna gita man·chipjoa. BSF sipai dolrangni gimin talatanirangko on·atani gitade, N Biren Singh iani bidingo ja·okrangko re·aha, aro Churachandpur Deputy Commissioner aro SP-rangko bakan ia biapona sipai dolrangko watate, tom·tomanirangko ra·bachina gita didianirangko on·engaha. Aganani gitade ia biapo sipai dol donggiparangko bang·gija salna skang mangmangsan Independence Day-ni salo apsan bakko ra·china gita damsa biapona rimangachim. BSF-ni dal·gipa officer ADG Sonali Mishra, bang·gija salna skang mangmangsan an·tangni officer-rang baksa Governor Anusuiya Uikey-ko uni Raj Bhavan-o grongaha aro mikkangchi ja·okrangko re·ani bidingo agan talate on·anirangko dakaha. Sak 200 Meiteirangna baten jerangan Myanmar a·songona songreanggipa ong·achim uamangba da·o Manipur a·dokonan songrepilgipa manderangba namen tangdoengaha. Minggipin kobor, Border Security Force BSF sipai dolrang mijalsani bako Meghalaya a·doko 220 botol jean Phensedyl ong·achim, iako East Khasi Hills ajani International Border-oniko ra·sekna man·angaha. Iako India a·songoniko Bangladesh a·songona parsokatna sengachim, ia nikmiting somoiosa chinga ia biapo donenggipa bosturangko ra·sekna man·aha. Ra·sekna man·gimin bosturangkoba Phensedyl ba gusuni samrangko chinga bil gnanggipa manderangna pakwate on·ajok inenba Border Security Force BSF sipai dolrang koborna agrengaha. Bangladesh a·songni simari sepanggipa biaprang jerangan Dawki biaprang ong·achim ia biaprangode mongsongbate bading chiwalanirangko dakenggipa manderang sruksruk India a·songni bosturangko niamgri dake ba maming kajinarangko gamija bading sokatanirangko an·ching niksona gita man·gen. Bading sokenggipa bosturangko an·ching maikai namatna gita man·gen. Iarangni bidingo sakantian ia dake bading sokenggipa manderangni gimin agan talatanirangko on·na gita nangchongmota inenba mikratanirangko on·angaha. Maina bang·gija salna skang mangmangsan te 1300-na baten ia nikgipa Phensedyl ba gusuni samrangko ra·sekna gita man·ahachim. Bangladesh a·songoni gimikan bosturangko India a·songona sruksruk bading sokbaenga. Apsan daken India a·songni bosturangkoba dingtang dingtang bakrang gita ba Garo Hills-rang gita Bangladesh a·songona parsokatanirangko nikna gita man·gen. Garo Hills-ona ra·angenga ine tolmikenba gipin bosturangko Bangladesh a·songona parsokatanirangko an·ching batanggimin somoirangoba niksona gita man·aha. Jekon BSF sipai dolrang ra·sekna gita chongaha. Mitam ra·sekna chongamiting somoirangode BSF sipai dolrang charapanirangko man·enba saknanirangko man·tokna gita nangpilenga. Minggipin kobor, Meghalaya a·dokni dingtang dingtang biaprango da·o mikronni sabisirangko man·enggipa manderang da·o a·doko tangdobatengahani gimin raken mikratanirangko on·angaha. Jeon Garo Hills-ni bang·bata biaprangon ia nikgipa mikronni sabisini tangdobatanirangko nikna gita man·enga. Aro saksa sakgipinona ia mikronni sabisi ta·rake giproroe manderangko neng·nikatenga. Mawlaini Mawra PHC biapoba adita sak 20-na baten ia nikgipa mikronni sabisi sagiparangko nikna gita man·aha. Iani gimin East Khasi Hills a·jani DMHO-ni gita mikratanirangko on·angaha, jeakode manderang ia sabisioni naljoke dongna gita man·gen. Meghalayani bang·bata biaprangon saksa sakgnisan sabisirangko man·gipa ong·aiachim, rimingba saksa sakgnioni adita sak manderangona giproroenba ia nikgipa sabisini tangdorikrikanirangko nikna gita man·enga. Mongsongbate ia nikgipa sabisirang skuloni nokrangona batikrikenga, aro dingtang dingtang gittimrangona batikrikna gita a·bachengaha. Sabisiko komiatna gita an·ching sakantian an·tangtangko rongtale rakkina gita nanga, aro sabisi man·gimin mande baksa agan golpogrikaoniko namedaken gelna gita nanga ineba mikratanirangko on·angaha. Sabisi man·gimin mande an·tangko dingtangmancha gipin manderang baksa ong·gija, an·tangko sana bananirangko ra·na gita nanga ineba DMHO-ni gita mikratanirangko on·angaha. Meghalaya a·doko ia nikgipa sabisi gapanirangko champengna gita sakantian jak on·pagipa ong·na gita nanggen. Ong·jagichim ong·ode, sanchakram biapona ra·angani ja·manba gipin manderangona giproroanirangko nikna gita man·gen ineba mikratanirangko on·angaha. Garo Hills-ni bang·bata biaprangon skul ba college-rango ia nikgipa sabisini giprorona gita a·bachenganirangko nikna man·engani gimin, mitam bakrangoni skul re·bagija donganirangkoba nikna gita man·sikenga. Mawlai Mawra biapo dingtang dingtang biaprango sabisi man·anirangko nikna gita man·engon, da·o dipat ia sanchakram biapona ia apsan dakgipa sabisi man·giparangko rimbaani sak 20 gapaha aro gipin nokdangni manderangna kenchakanirangko parakatenga. Ia nikgipa sabisirangoni maikai naljokna gita man·gen sakantian apsan ja·kurangko de·jaode, ian giprikgipa sabisi ong·ani gimin kenchakanirangko ong·atenga. Mana dipat saksa sakgipin jerangan sabisi man·gimin ong·achim, ia manderang baksa agangrikjaode nambata ineba didianirangko on·angaha. Aro spek gisimrangko gana man·genchimode, ian adita chel·chakanirangko ong·ata. Aro sabisi man·giparang man·a dipat ong·kate rona gita nangja ineba mikratanirangko on·angaha. Sabisini chinrangara mikron sa·dikani, mikron gitchakani aro namen nina man·gija dakani obostarangko nikna gita man·gen. Iani gimin sakantian obostako namatna simsakgipa ong·na gita nangenga. Minggipin kobor. Uttarakhand a·dokni damsa biap jean Gantori National Highway ong·achim ia biapo gari bus bolsa a·sel ong·enba sak 8 manderang a·sel ong·kamgipa biapon siaha aro sak 27-na baten jokom ong·e dongna gita nangtokenga. Ia a·sel ong·gipa biapo je manderangan dongachim, ia manderangko sanchakram biapona ramangaha, aniba sak 8 manderangde a·sel ong·chakgipa biapon sijok inenba talatanirangko on·angaha. Da·o dipat sak 27 manderangko sana bananirangko ra·enga inenba mijal walni bako koborna uiataha. Gipin sak 10 namen saknanirangko man·enggipa manderangko gipin sanchakram nambatgipa biaprangona watataha. Ia biap gita songreangani somoiosa uamang ia damsa biap namen a·kuang tu·egipa meter 50-na baten chu·gipa a·kuangona romtomangaha. Adita sak manderang gari romtomjajani a·selo sina gita nangaha aro mitamrangde ja·ajakrang be·e tangkuenga ineba talatanirangko man·soaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-o on·taigen. Pilakko mitela.